Alai molo hurang di hita na parorot i, siharaon ma hita. Dibahen i margogo ma hita amangboru na pinargogoon ni Amanta Debata. Asa boi uli jala denggan punguan na tauluhon. Dison amangboru pasahaton nami ma ulos na ganjang sitorop rambu jala na hapal, asa ganjang antong umur ni amangboru, namboru nang saluhut hamu pomparan ni amangboru nami mula na mora pangpangan. Hapal antong nang pasupasu dapotonmuna, torop maribu pomparan dapotonmuna. Asa dohot ma antong songon nidok ni natuatua. Andor hadukan ma tanggo tu ombun-ombun, andor hatiti tanggo tu horbo. Nangnang ma antong amangborungku saur matua, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ia ma tutu. Di hamu parmusik nami, parmusik nami. Pasahathon ulos ma hami tu punguan ni Huta Namora Pakpahan. Nangkin nunga didok natuatua nami, baen hamu ma amang gondang arang-arang dair i. Molo singkopan on sian i, boi do baenonmuna lagu kebesaran nami Situmorang. I ma pangidoan nami. Jadi, baen damang ma musikna i, rap ma hita pasahathon ate. Musik. Mauliate ma di hamu hulahula nami, raja i Situmorang Sipitu Ama, naung dipasahathonmu ulos tu punguan perkumpulan Huta Namora Pakpahan dohot boru se-Jabodetabek. Sai dipasupasu Tuhan ma angka hata na uli, hata na denggan naung dipasahat hamu tu hami, jala sai dilehon ma ganjang ni umur tu hamu hulahula nami saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Songon i nang di hita.